E wonnerschéine gudden Owend. De Landeskongress vum Foyer de la Femme gouf dëst Joer am Centre Culturel Kinneksbond ofgehalen. Et haten sech sëlleg Gaaschtriedner ugemellt. Hei eise Reportage. De Landeskongress vum Foyer de la Femme war dëst Joer zu Mamer am Kinneksbond an engem gutt gefëlltene Sall. Als Gaaschtriedner war de Chamberpresident Mars Di Bartolomeo, d'Gesondheets a Chancëgläichheetsministesch Lydia Mutsch souwéi den Deputéierten a fréiere Familljeminister Marc Spautz zu Gaascht. De Mamer Député-Maire Gilles Roth huet déi sëllege Gäscht dann och a senger Gemeng begréisst. Merci onser Gemeng, déi ons de Kinneksbond zur Verfügung gestallt hunn, fir eise Kongress haut kënnen hei ofzehalen. Merci fir alles, wat Dir ons zoukomme gelooss hutt. Merci der Direktioun an dem Personal hei vum Kinneksbond fir all Ënnerstëtzung. Och e Merci un de Jean Morby, President vum Conseil d'administration vum Kinneksbond, fir all seng Ënnerstëtzung. Mir wäerten a wëllen dëse Kongress vum Kinneksbond a gudder Erënnerung behalen an nach un Iech alleguerten villmools Merci fir all Är Ënnerstëtzung. De Kinneksbond, sou wéi der en haut gesitt, ass eigentlech och bëssen e Spigelbild vun eiser Gemeng. Et ass e Bau, wéi et gesinn, mat enger Zillefassad, dat soll eigentlech déi réimesch Origine vu Mamer duerstellen, a bannendran mat enger moderner Technik. Spigelbild vun enger Gemeng mat ronn 9.500 Awunner de Moment, déi eigentlech och hire ländleche Charakter nach bewahrt huet. Mir hunn mëtzen an eisen 3 Uertschaften Mamer, Kap, Holzen hu mer nach déi eenzel Bauerebetriber mat der Mëscht just vis-à-vis vun der Gemeng. Mee mir hunn awer och bal grad esou vill Kranen, géif ech soen, déi eigentlech neit Wunnland erschléissen. Dass Dir Eigentlech mat Ärer Associatioun heihinner kommt, fir Äre Landeskongress, meng ech, fir d'éischt an der Geschicht vun eiser Gemeng ofzehalen. Dat éiert eis ganz besonnesch. De Foyer de la Femme ass eng Organisatioun, déi iwwert 80 Joer schonns d'Geschécker vun onsem Land, besonnesch a gesellschaftspolitesche Froen, mengen ech, maassgeblech mat beaflosst huet. An dat ass och wichteg, Muenche Fortschrëtt, besonnesch um Niveau vun de Fraerechter, sief dat d'Scheedung an de siwwenzeger Joren, sief dat Aménagementer, déi gemaache goufen op eisem Pensiouns a Rentewiese, wier wahrscheinlech net am Interessi vun de Fraen an där Däitlechkeet ausgefall, ouni, ech soen, deen natierlechen, mee och dee politeschen Appui vun Organisatiounen wéi Ärer. An duerfir si mer ganz besonnesch houfreg als Mamer Gemeng, fir de Landeskongress haut kënnen ze hunn. Nu sot Der, Boah, wat zielt deen eis elo, mee an enger Gemeng wéi Mamer, do ass Geld an do ass keng Nout. Ech soen mat bësse Bescheidenheet, jo, et geet der Gemeng Mamer, trotz deene villen Investissementer, déi mer gemaach hunn, finanziell net esou schlecht. Ech wëll Iech awer och soen, dass een am dagdeegleche Kontakt mat de Leit och vill Misär an der Gemeng ze spiere kritt. A contrairement zu enger Organisatioun wéi Ärer, dat mech eigentlech als Aussestehender, duerfir däerf ech dat mat ganz grousser Éierlechkeet soen, net nëmme kuckt fir e gesellschaftspoliteschen Afloss ze hunn, mee virun allem och den direkte Kontakt mat de Leit op den Terrain. Ech sinn éierlech gesot ëmmer beandrockt dervun, wann d'Madame Landespresidentin kënnt, wann déi Responsabel vun der Sektioun erzielen, wéi se fréier d'Lombersite, do hu se deen neie Site jo zu La Panne, wou se Lobbying eigentlech maachen, besonnesch déi lokal Sektioun bei eis als Gemengeverantwortlechen, fir dass se Kanner kënnten do mat an hir Kolonië kommen. Gëtt et trotzdeem a Gemenge wéi bei ons vill Suergen a Misär och bei de Leit, déi se net esou direkt kënnen ausschwätzen bei de Gemengeverantwortlechen, wéi se dat maache bei Organisatioune wéi Ärer. Léif, léif Frënn, léif Frënn, an dann zum Ofschloss just nach e Wuert, wat d'Responsabilitéit vun der Politik ugeet. A vun all den ëffentleche Persounen. An enger Zäit, wou ee vu Fake News schwätzt, wat näischt aneschtes ass ewéi Ligen, soll ee ganz gutt oppassen op déi Terminologien, déi ee gebraucht als Politiker, an och ganz gutt oppassen, dass heiansdo Deen, deen als éischte schaarf schéisst an onfair schéisst. als Zweeten sech d'Genéck ka briechen, dann nämlech wann seng, säin Zil sech als dat Falscht ugewisen gëtt. Dofir mäin Appell an deene geféierlechen Zäiten, wou de Béierdësch haut net méi am Bistro steet, mee am Netz ass, ganz gutt mat der Sprooch op ze passen an als Politiker alleguer an och als all öffentlech Persounen Modellfonktioun ze hunn. Jo, et ass e Privileeg, Politiker an eng öffentlech Persoun ze sinn, mee et ass och eng Obligatioun. Mär musse mam gudde Beispill virgoen an ech mengen, mär ginn eis ganz vill Méi, dat och ze maachen, well zu Lëtzebuerg esou Saachen, wéi am Moment op der Dagesuerdnung stinn an där gréisster Demokratie vun der Welt, Gott sei Dank net de Fall sinn a mir nach ëmmer Politik mam Kapp, mam Häerz, heiansdo och mam Bauch maachen an net mam Zeigefinger mat 140 Zeechen. Léif Frënn, villmools Merci, dass Der mer nogelauschtert hutt an et ass mer eng Éier, wéi ëmmer bei Iech ze sinn. Merci. Bon, et sinn hei scho e puer Stéchwierder genannt ginn. Se si genannt gi vum Buergermeeschter, se si genannt gi vum Chamberpresident a se si fir mech e Ganzt. Wann et drëm geet, fir eng gutt Gesondheet ze erhalen, da geet et och drëm, fir eng gutt mental Gesondheet ze erhalen. An hei läit et mir besonnesch um Häerz, der sozialer Isolatioun entgéintzewierken. Virun allem bei eeleren, allengstoende Persounen ass dat e ganz wichtege Facteur, deen e fragile Gesondheetszoustand ka weider degradéieren. Gesellschaftlech Isolatioun, Aarmut, dat sinn alles Risikofacteuren, déi ee méi ufälleg maache fir eng Depressioun ze kréien oder fir net méi no sech ze kucken. An ech mengen, dass do dës Regierung vill Suerg gedroen huet, fir e bëssen an enger Wiesselwierkung, wou mer dat gekuckt hunn, dofir ze suergen, sief et iwwer steierpolitesch Mesuren, sief et iwwer familljepolitesch Mesuren, sief et iwwer Encouragementer, wat d'Wunnengspolitik ubelaangt, wou et besonnesch schwéier ass, schnell Resultater ze kréien, fir do awer alles drun ze setzen, fir besonnesch deene Leit, ze hëllefen, déi besonnesch vulnerabel sinn. Et sinn hei schonn d'allengerzéiend Frae genannt ginn, mee ech ginn awer onbedéngt och déi eeler, isoléiert, allengstoend Persounen nennen, an hei am Besonnesche Fraen. An do, denken ech, ass et besonnesch wichteg, fir all Zorte Mesuren en place ze setzen an dofir ze suergen, dass se interaktiv och kënnen hir Wierkung hunn. Ech selwer hunn virun e puer Deeg e Bréif ënnerschriwwen, fir dass de Plan Canicule erëm kann operationnel sinn, zesumme mat der Croix-Rouge, fir dass mer bei déi eeler Leit ginn, wann elo eng grouss Hëtzewell kéim, dass se genuch drénke kënnen. Ech mengen, dat sinn alles Mesuren, déi hei am Land eng Selbstverständlechkeet sinn, awer nach laang net an anere Länner. Ech wéilt nach e puer vun deenen Elementer hei nennen, déi mer maache fir d'Gesondheet vun der Populatioun am Allgemengen an am Besonnegen och d'Gesondheet vun de Fraen virunzedreiwen, den nationale Kriibsplang, wou mer gären eng vernetzte Prise en charge hätten a wou mer un déi bestoend Preventiounsprogrammer mer der nach vill drunhänken, den nationalen Tubaksplang, den nationalen Alkoholsplang. An do ass e Phänomen, och dee wëll ech hei nennen, well ech awer, wann ech an de Sall kucken, méi Frae gesinn wéi Männer, an dat läit jo och an der Natur vun dëser Associatioun, dass et leider en negative Phänomen ass, dass d'Meedercher an alle Beräicher wëlle mathale mat de Jongen a leider och an deene Beräicher Alkohol an Zigaretten. Dat ass en traurege Rekord, well entretemps. hu mer genee esou en héijen Taux vu jonke Fumeure bei Meedercher wéi bei Jongen, an et ass esouguer am Gaang an d'Géigendeel ëmzekippen. An och beim abusive Konsum vun Alkohol sinn d'Meedercher entretemps méi concernéiert, méi exposéiert wéi d'Jongen, wat mer natierlech ganz vill Suerge mécht, well ech mengen, dass dat e falsch versta, eng falsch verstanen Interpretatioun vu Chancëgläichheet ass. Eise Programm Gesond beweegen, gesond iessen, méi beweegen, dee war de Muere connectéiert mat der europäescher Aktioun, déi mer gestart hunn. An du sinn ech gefrot ginn, Maja, wou ass dann de Lien? Wat huet Europa ze di mat sech beweegen a wat huet Europa ze di mat Gesondheet? Maja, wa mer wëllen déi Dynamik, déi sech awer erëm am Gaang ass ofzezeechnen, fir den europäesche Gedanken, wa mer dee wëlle bei d'Leit kréien, da musse mer awer och kënne véhiculéieren, datt esou Programmer wéi deen, deen ech elo grad genannt hunn, de GIMP, deen ënnert der Tutelle vu mengem Virgänger, dem Mars, an d'Liewe geruff ginn ass virun 10 Joer, mat anere Ministèren zesummen, déi matmaachen, dann hätt een déi Envergure an déi Verankerung, déi Vernetzung hei am Land mat Acteuren aus dem Schoulwiesen, aus dem Gesondheetswiesen, mat de Spideeler iwwerhaapt net kënne kréien, wa mer net och, wat Konzepter an Strategien ugeet, hätt kënnen op eng europäesch Kooperatioun zeréckgräifen. An ech mengen, et si grad déi Messagen, déi mer mussen de Leit ginn, dass e gelieften Europa heescht, dass sech den Alldag vun deene Mënschen, déi an Europa liewen, dass sech deen duerch konkret Aktioune verbessert. Dass dat, wat mer musse maachen, et sinn, ech wëll domadder net soen, dass déi wirtschaftlech an déi finanzpolitesch Consideratiounen net wichteg sinn, mee mir brauche wierklech nach méi staark e sozial vernetztent Europa an och eng Crédibilitéit, dass déi Sujeten, déi net um éischte Plang stinn, dass et awer am Endeffekt déi sinn, déi d'Liewe vun den europäesche Bierger verbesseren an dass dat och e Rôle ass vun Europa, fir an deene Beräicher ze agéieren an d'Länner ze ënnerstëtzen. Dass wa mer alleguerte méi al ginn, an dat och dank der Gesondheet, dank der Fleeg, déi haut méiglech ass, dass mer och aner Liewensqualitéit hunn. A wann ee kann un d'Mier goen, eng aner Loft, dat Waasser, dee Sand, deen do ass, dat ass eng aner Liewensqualitéit. An dofir ass et wichteg, dass esou e Projet wéi Lombard-Site et war, elo an der Pann soll sinn, dass dat ënnerstëtzt gëtt an dass et och wichteg ass, dass dat e gesellschaftleche Phänomen ass. An ech soen elo eppes, wat ëmmer bei engem Politiker gutt kléngt an awer och wierklech éierlech gemengt ass, Mir solle mol méi de Mënsch an de Mëttelpunkt setzen an och wann dat Budgetäert jo gutt ass, dass mer dann och déi néideg Décisiounen huele fir esou e Projet fir Lombard-Site oder den neie Projet La Panne ze ënnerstëtzen, well et ass wichteg, dass Liewensqualitéit do ass, dass déi Leit, déi dozou bäigedroen hunn, fir dass Lëtzebuerg dat ginn ass, wat et ass, och dat kënnen erëmkréien. An dofir mengen ech, dass et gutt wier a wichteg wier, wann d'Décisioun géif falen, fir de Projet ze ënnerstëtzen an dass dee Projet schnellstméiglech Realitéit gëtt an dass et net nach eng Kéier esou laang dauert an dass d'Leit mussen 20 Minutte moies goen, fir bis um Mier sinn, mee dass se och déi Geleeënheet hunn, fir da kënnen an enger neier, moderner Struktur ze sinn. Ech wëll awer net vergiessen, all deene Merci ze soen, déi zum Erhale vu Lobach sinn an déi Entwécklung mat deenen 3 Gebaier, déi et an der Zwëschenzäit gi sinn, déi alleguerten déi Zwëschenetappe matgemat hunn, well och si hänke mam Häerz e bëssen un deem Site, dass et deenen heiansdo schwéier fält, dat opzeginn. Mee et muss een och heiansdo soen, Mär brauche méi eppes Modernes, mär brauchen eppes aneschters, dat am Intérêt vun de Leit, vun deene Jonken, deene manner Jonken an och deene Jonken vu gëschter. Villmools Merci a bonne Chance fir deen neie Foyer zu La Panne. Wann hien net op véiereckegen Dëscher sëtzt, wou ee ka mam aneren esou diskutéieren, esou sëtzt der do an dir sidd fein, he? Well eppes muss, et huet mech iwwerrascht, datt der esou vill nach mat erëm era si komm. Ech huet dat do, an och de Maurice Schemms op d'Lilly, do kriss de méi eran. Ausser dat dat e puer déi bis Busse bestallt haten, ne, well mer ëmmer fréi fäerdeg waren. Mee ech fannen awer éierlech, fréi fäerdeg, et war awer soss net esou schéi wéi haut, he. Dat war dat flott, he, wat der haut hei maacht. mécht hei zu Mamer an zu Bartreng e super Match an huet eis och de Kongress, wollt de Kongress enke hunn. An ech mengen, hat e jo awer flott organiséiert, ne? An ech, gesitt Der, an ech hunn en duebele Cocktail organiséiert. Ënnerwee mam Roger Negri. Dat heescht, wéi gesäit et mat de Schantjer an der Gemeng Mamer aus? Mir hunn eis op de Wee gemaach. Dir Dammen an Dir Hären, hei vun der Rue François Trausch aus zu Mamer si mer am Gaang d'Extensioun vun der Kichen vun der Maison Relais fir eis Schoulkanner vu Mamer ze bauen an dat géife mer eis elo eng Kéier ukucke goen. Sou, hei si mer an der Extensioun vun der Kichen vun der Maison Relais. Eis aktuell Kichen hei zu Mamer an der Maison Relais hat Plaz fir 300 Iessen ze maachen an der Mëttesstonn. A mir mussen elo eng Extensioun maachen op dat Duebelt, op 600 Iessen, déi mer an der Mëttesstonn musse kënne preparéieren. Dofir ass et kloer, dass mer hei hu misse vergréisseren. Wa mer elo eis Capacitéite mat der Kap huele fir déi Kanner vu Capellen an Holzem, komme mer dann op iwwer 850 Capacitéiten, wat ganz vill ass. An Dir gesitt hei, dass dës Aarbechten déck am Gaang sinn, fäerdeg ze ginn. Mir hoffen, dass mer et packen, dass mer Enn August kënnen a Betrib goe fir während 14 Deeg, éier d'Schoul ugeet, nach dee richtegen Training ze maache vun de Käch, dass dat alles klappt, wann d'Kanner de 15 September erëm an d'Schoul kommen. Wéinst Mangel u Plaz, déi mer hei um Terrain hunn, hu mer hei missen an de Keller bauen. An hei sinn déi ganz sanitär Tracke virgesinn, déi jo all no den neitsten hygienesche Virschrëfte mussen ausgeriicht ginn. Wat awer de Coût vum Projet verdeiert huet, well mer, wéi gesot, hei hu missen an de Souterrain goen. Wa mer elo d'Extensioun vun der Kichen fäerdeg hunn an der Maison Relais, wou mer hei virdru stinn, ass et selbstverständlech esou, dass déi ganz Desserte, d'Anlieferung vun der Kichen erëm iwwert den normale Wee hei vir vun der Maison Relais aus geschitt, dass mer déi Leit, déi hannenaus do wunnen, déi hu mer elo laang genuch dérangéiert, bei deene wëlle mer eis och entschëllegen, dass mer dann déi Desserte wierklech hei vu vir maachen. Wann Der elo hei dee Bau hei kuckt, deen da fäerdeg ass, ass et kloer, dass eis Maison Relais och dann eng Kéier spéider an deem ale Précoce, dat Gebai, wat Der hei gesitt, muss ausgebaut ginn. An dat wëlle mer hei virun der Dier, do gesitt Der, do ass nach eng ganz Partie Plaz, kënne mer dat dann ausbauen. Mee dat ass, bleift da reservéiert fir deen nächste Gemengerot. Wann déi Extensioun vun der Kiche, wou mer elo gesinn hunn, fäerdeg ass fir deen nächste Schoulufank, dann ass et hei méiglech, dass mer hei zu Mamer déi Kanner alleguerten, déi wëllen an d'Maison relais kommen, kënnen ophuelen. Dir wësst, dass mer am Kader vun de Chèques-servicen jo wëllen d'Offerte fir d'Kanner opzehuelen gratis wëlle maachen. Mir als Gemeng ënnerstëtzen dat absolut. Dat heescht, mir huelen all d'Kanner, mir hunn eis bis elo eng Éier gemaach, all Kanner aus der Gemeng, déi wëllen heihinner kommen, opzehuelen. Et ass esouguer esou, deelweis esou, vue que dass mer iwwer 50 Prozent Net-Lëtzebuerger hei an der Gemeng hunn, dass Kanner, déi zesumme wunnen an enger Strooss an esou weider aus der Europaschoul, wou och iwwer 3.500 Kanner sinn, deelweis hei an d'Maison Relais komme fir mat hire Frënn aus der Strooss an esou weider kënnen ze spillen. Vue que dass mer dann awer méi Plaz brauchen, net nëmmen dowéinst, mee allgemeng, mir hunn iwwer 800 Kanner lo op an eise Schoulen an der Mamer Gemeng, wëlle mer dann. Deen nächste Gemengerot, dee muss dann dat souverän decidéieren, wéi en dat wëllt, eng Extensioun maache vun der aktueller Maison relais, wat dat fréiert Précoce-Gebai ass. An domadder hätte mer dann an der Gemeng déi néideg Schoulinfrastrukture fir déi nächst Joerzingten. Merci. Hei si mer op der Kap. Mir sinn hei am Gaang d'Trottoiren nei ze maachen op der Areler Strooss vun der LIKMC, wou der elo grad gesinn hutt, dass do och nei gemaach gëtt. Domadder huet d'Gemeng zwar näischt ze dinn, dat gëtt vum Staat ganz finanzéiert. Mir sinn awer immens frou, dass dee Projet, wou se just beim 50 Joer Bestoe vun der LIKMC elo nei Atelieren do gebaut ginn, ech mengen, dat ass och fir d'Mamer Gemeng eng ganz gutt Saach, wou mer ganz frou doriwwer sinn. Mä hei zeréck zu eisem Chantier. Mir sinn hei, wéi gesot, op der Areler Strooss Richtung Wandhaff. Do gëtt dee rietsen Trottoir elo nei gemaach, an zwar aus deem Gronn, dass d'Post vu Gemeng zu Gemeng ëmmer virufiert op den Haaptstroossen, de sougenannte schnellen Internet ze maachen. An dofir gëtt, profitéiere mir als Gemeng, fir da jeeweils den Trottoir matzemaachen. Den Trottoir, déi mer hei an enger Situatioun sinn, wou mer dann awer och profitéieren, déi ganz Infrastrukturen dovunner matzemaachen. Leider ass et esou, dass de Projet vun der anerer Säit, op der lénkser Säit vun der Strooss, do d'Post dëst Joer elo nach net dat matmécht an do mussen och nach e puer Etüde gemaach ginn. Da géife mer dat dann proposéieren, fir d'nächst Joer ze maachen. Mee mir kënnen de Leit awer soen, dass och déi Trottoiren an d'Rei gesat ginn. Do ass och nach e klenge Projet, deen do leeft, dass do eng Strooss soll erauskomme vun engem neie Lotissement. An dofir ass et elo méi sënnvoll ze waarden, dass mer elo net déi Aarbechte maachen an d'nächst Joer erëm missten alles oprappen. Hei si mer zu Holzem. Wéi gesot, Dir gesitt, dass mer an all eisen 3 Uertschafte schaffen, niewent der Kap an zu Mamer. An hei si mer op engem Chantier an der Rue de Garnich, wou mer am Gaang sinn, wéi Der hei gesitt, de Gas ze verleeën, neie Kanal ze verleeën. An dat Wichtegst, wat mer awer hei maachen, dat ass, dass mer de Leit hei elo erméiglechen, nodeem dass mer vill Diskussiounen haten, fir Terrain ze kréien, dass mer elo endlech och hei kënnen en Trottoir maachen. Dat ass eis ganz wichteg fir d'Sécherheet vun de Leit, well awer hei eng Haaptstrooss ass. An domadder hätte mer och an der ganzer Gemeng de Gas verluet, ausser bis op eng kleng Strooss zu Capellen fir op Olm, wou awer am Kader vun engem gréissere Chantier vun der Nopeschgemeng och déi Aarbechten an der nächster Zäit solle gemaach sinn. Déi offiziell Inauguratioun vum Service des égalités des chances war am Mamer Schlass. Ech wëll mir awer elo hei trotzdeem mir selwer och e kuerze Moment Zäit huelen, fir déi bedeelegt Persounen un deem laange Prozess en extra Merci ze soen. Dëse Merci gëllt virun allem un éischter Instanz de Kollegen aus der Kommissioun vun der Égalité des chances selwer, dat heescht dem Edmée Besch, dem Edmée Raison, dem Claudine, dem Mireille, dem Josée, dem Liliane, dem Marcel Marx, dem Sylvie an dem Max. Dat woren einfach déi Persounen, déi dëse ganze Prozess iwwer all déi Zäit och begleet hunn. Mäi Merci gëllt awer och, an ech wëll dat haut einfach eng Kéier hei notzen, dem Roger, dee mech ëmmer an dësem Projet bestäerkt huet an och an dëser Aarbecht, déi ech hei konnt maachen. Net ze vergiessen, an ech hunn et elo nach net gesinn, mee et ass awer wichteg, dem Marie-France Berger-Modert, wat mir dës Aufgab mat verierft huet 2011, wéi ech d'Presidentschaft vun der Kommissioun iwwerholl hunn. De Schäfferot huet sech elo mol un éischter Instanz fir e Freelance-Posten entscheet. Domat wollte mir eis och hei an enger méi klenger Gemeng déi néideg Zäit gi fir ze kucke wat fir eng Form fir eis Gemeng Sënn mécht. Esou lues entwéckelt sech awer och dann innerhalb vun der Gemeng, an dat ass guer net esou einfach, e Verständnis dofir, wéi d'Aufgabe vun dësem Service solle sinn an och d'Méiglechkeeten, déi sech doraus fir jiddereen, deen an dëser Gemeng aktiv ass, kéinten entstoen. Den Service, dee mir haut duerch Är Präsenz, an doriwwer sinn ech frou, villmools Merci, Madame Minister, en offizielle Charakter ginn, ass a senger aktueller Form dee Freelance-Posten. Dee gëtt ausgedeelt, ausgefëllt vum Monica Fernandes a Laura Borsi. Si hunn an deenen zwee leschte Joere scho ganz, ganz vill Aarbecht geleescht an Dir hutt op Äre Still e ganz klengen, kuerzen Iwwerbléck vun deem, wou si iwwerall d'Fangere mat dran haten. Dat wor eis awer och wichteg. Mir kënnen net alles opzielen, mee jiddereen, dee wierklech sech eng Kéier wëllt domat befaassen, deen entwéckelt vläicht och fir sech selwer eng Idee, wéi e kéint mat deem Service an Zukunft zesummeschaffen. D'Aufgab vum Service ass ganz kloer, Si solle virun allem eng berodend Funktioun sinn vis-à-vis vum Schäfferot a vum Gemengerot vun Thema vu Chancëgläichheet als transversaalt Thema an an alle Politikberäicher. Den Service steet awer alle Kommissiounen op, déi wëllen Aktioune maachen zu dësem Thema, virun allem zur Förderung vun enger sozialer Kohesioun, vum Zesummeliewen a Chancëgerechtegkeet am Allgemengen, mee natierlech spezifesch tëschent Mann a Fra. Si schaffen aus mat Iech zesummen, si maache mat Iech Programmer, si maache mat Iech eventuell och Sensibilisatiounsaktiounen fir jiddereen, dee vun Äre Leit och betraff ass, Jugendlech, Maison Relais, Schoul. Alles a Bezuch op Chancëgerechtegkeet vun alle Kanner, Bildung an Erzéiung. Si hunn och schonn intern Formatioune fir d'Personal vun der Gemeng gemaach. A wéi gesot, en Iwwerbléck vun hirer Aarbecht gesitt der och op deen Ziedel, deen do derbei läit. Mir denken, dass et immens wichteg ass, lo, Wéi gesot, virun de Gemengewahlen bedeit am Prinzip schonn direkt och no de Gemengewahlen. Ech wëll Iech awer soen, dass ech mengen, egal wat fir eng politesch Couleur herno soll d'Verantwortung an der Gemeng iwwerhuelen, et gutt wier, wa mer dee Service, dee sollt direkt bei dem Schäfferot rattachéiert sinn. Mir kënnen deen net an eng Hierarchie sëtze vun der Administratioun, well dat ëmmer zu gewësse Spannunge féiert an och déi, ech soen, déi Onofhängegkeet vun deem Service domadder net garantéiert ass. Ech mengen, dass et och an enger Phas, wou mer elo am Lancement ass, och fir deen hierarchesche Lien, fir deen ze briechen, et guer kee Problem ass, dass mer en Externen hunn, fir dee Service ze assuréieren. Dat huet eng Rei vun Avantagen. Een dervun hunn ech Iech gesot, vun der Hierarchie, déi gebrach ass, well Dir wësst, bei engem Stat oder bei enger Gemeng ass ëmmer den Dingschtgrad bestëmmt ëmmer e bësse ween d'Soen huet. Dat ass nun emol eng Affaire vun der Saach. De Punkt ass just deen, dass ech mengen, dass mer mat där Kollaboratioun dee Service kënne garantéieren an enger gewësser Onofhängegkeet. Ech mengen awer och, dass d'Marcelle Jemming Recht huet, fir ze soen, dass déi 20 Stonnen, dass dat bei enger Gemeng, déi trotzdem elo no op 10.000 Awunner wäert gewollt oder ongewollt steieren, richtig ass, well Dir hutt eng ganz Rei vu Sujeten ugeschwat. Een dervun war viru knapps dräi Wochen, ech mengen och op dëser Plaz, dat war dee vun der häislecher Gewalt. Mir haten d'Chance, fir e Sujet eigentlech ze verdéiwen, d'leschte Samsde, e bëssen ongewollt, d'Schwieregkeete vun allengstehende Fraen, fir an enger Gemeng wéi der Gemeng Mamer nach iwwerhaapt eng Wunneng ze hunn. Well Dir wësst, wann Der eleng stitt, ech hat deemools d'Präisser genannt, Dir kennt se besser hei, well Der alleguerten aus der Géigend sinn, en Appartement vun 100 Meter carré huet mat 700.000 Euro, dat ass vill. Dat ass fir déi allermeescht net ze bezuelen, besonnesch wann eng Scheedung ass, well da bezuelen d'Leit nämlech hir Immobilien zweemol. En Haus net ze schwätzen. Et ass awer net jiddwereen, eng Fra, déi zwee Kanner huet oder dräi Kanner huet, déi kënnt der net a 50 Meter carré perchen. A wa se wëllt weider schaffe goen, ech mengen, da muss se och vun all deene Servicer kënne profitéieren, sief dat um Niveau vun der Maison relais, sief dat och um Niveau vun de Crèchen. A wann do Initiative sinn, ech danze vläicht do e bëssen aus der Rei, fir de Service vun de Crèchë mëttelfristeg gratis ze maachen, da fannen ech dat eng gutt Saach. Eis Gemeng ass eigentlech déi beschte Beweis, well wann eng Fra muss 1.000 Euro nach fir eng Crèche bezuelen, jo da geet et net méi op. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken. MadTV ass den 15 Juni nees mat enger neier Emissioun fir Iech op Antenn.